lub tsheb plab nej tau noj. Niam tus me tub, yug tau me tub ib leeg xwb, me tub mus rau rau siab kawm ntawv no, niam tshua tshua me tub kawg nkaus, cia siab me tub ib leeg xwb os. Ua li kuv niam, koj nyob koj txhob khwv khwv no mog, koj nyob koj khwv khwv niaj hnub tiv tshav tiv nag, koj plaub tiv nag tag li tag. Kuv niam, koj nyob koj txiv mus lawm. Me tub mus. Tsis txhob txhawj txog leej niam leej txiv pom tsev. Txog no ces tsheb plab ces wb noj su rau mam mus. Los txiv, noj los noj thiab koj laus thiab tsam ib pliag tsav tsheb tsis tau thiab ces noj los noj mas. Chị ơi, cho em hai bát phở chị ạ. Có. Tub, kawm ntawv tau cuaj lub xyoo no lawm, hu fawm lawv noj seb. Txiv, qab siab os, kuv ces hais lus Nyab Laj npliag liag npaum ua tshis tsho xwb os, qab siab kuv hu ces tau noj fawm xwb txiv, qab siab. Hai bát phở. Hai bát phở. Hai bát phở, ib tug no nws ua cov fawm dawb dawb noj tsuag tsuag plab, koj mas cuam. Hai bát phở á? Nyab Laj no cuam txiv, xyov kuv twb hais kiag li tus ntawm ntawd, nws twb tias hai bát phở, ib tais fawm noj, kuv twb hais noj tsis tau ne. Tsis tau ces lam nrog koj niam pob niam mov qhuav no xwb os. Tsis noj noj tau fawm txiv. Tus na. Cov nyiaj, yog koj niam ua cov nyiaj qab nas tsau qab pag hnub no ces muab sau tas du lug rau koj lawm na. Qhov no xwb lauj, mus nram nroog txuam xim khaws nyiaj kom zoo lauj, muaj laib lauj. Kuv txiv, nyiaj qab nas tsau qab pag ntag, kuv niam neb cov nyiaj yawm txiv pheej cuam rau neb los? Ua li txiv, qab siab na, kuv mam li rau siab kawm ntawv kom txawj kom ntse. Sij hawm txiv, kuv hnov tias nram nroog mas neeg phem coob coob a, ces koj ntsia na, cov loj na, ua cov me na, cov sab me tsaws sab no kiag na, cov nyab laj txeeb los txeeb neb cov me xwb, ho cov loj na kuv txiv koj ntsia, tso qhov tob rau ntais os txiv os, hauv no kiag ntag. Hais puas an toas na txiv, hauv no ces nyab laj tsis tshua laib li os kuv txiv. Koj hais fawm ntev tsis tau fawm noj li. Nej tej luag xam khaj li nej na. Xyov tiag, poj nyab laj ntshe tsis paub luag txiv, ces no ntshe nyab laj ruam ho. Kav liam txiv, lig thiab ces tav su thiab ntshe txog twg ne kuv, koj mam mus tsev, kuv mam mus tom tsev. Tsuav pob yog mov qhuav noj tsis tag nqa mus ntiaj tsheb puas koj thiaj tau noj tom kev na. Tub lawm, kuv xa koj tuaj txog no xwb pem tsev. Cov niag npua tuag aus tas lawm, kuv yuav mus pab koj niam tseev npua seb puas tau xa ntxiv tuaj rau koj. Mam mus zoo koj, kuv txiv tus me me siab zoo, mus tseev cov niag npua tuag aus seb puas tau tsis puav koj tub na. Npais npais kuv txiv tus me neeg siab zoo dai siab. Teb chaws no puas xwb ob mus, ntiav xwb ob mus tom tswg no. Xe ôm này, xe ôm này, xe ôm miễn phí này. Xe ôm free này, xe ôm, xe ôm này. Anh ơi, cho em đến trường phổ thông Hà Nội ạ. À, chỗ này anh biết, đi 50.000 nhá. Rồi, anh ơi, em học sinh nghèo, 20.000 thôi. À, 20.000 được, đi. Rưn, rưn, rưn. Rưn, rưn. Rưn, rưn, rưn. Rưn, rưn, rưn. Rưn. Đến nơi rồi, đây đấy. À, dạ. Trả tiền à? Vâng, vâng ạ. Anh đợi đi đường xa thế này 1 triệu nhá. Lúc đầu nói là 1 triệu nhá. 20.000 mà. 1 triệu. 2.000 thôi anh ơi. 1 triệu, đưa 1 triệu. Không có, em không có. Em đưa 1 triệu. Không có. 1 triệu, 1 triệu, 1 triệu. Không có. 1 triệu, 1 triệu. Không có. Nyab Laj tuag, txeeb kuv cov nyiaj thiab. Tiam sis mas tsis ua cas os. Cov ntoo tseem nyob qhov tob tob, cov no cov me xwb, siv lub mav tais no mas Nyab Laj thiaj noj tsis tau yus tus hlwb Hmoob no. Kawm ntawv tau ib xyoos. Tuaj txog teb chaws no kho siab los tsis muaj ib tug phooj ywg Hmoob qhov twg nrog yus hais lus Hmoob li. Tuaj cas xav hais lus Hmoob luaj no, kho siab kawg li tiag. Nrog Nyab Laj nyob hais lus Nyab Laj, lus Nyab Laj xwb, nco Hmoob thiab nco vaj tse nco niam nco txiv thiab. Kho siab. Wb mus tham nkauj tau ob peb xyoos no tsis muaj hluas nkauj tham li. Wb pais tham tus hluas nkauj hnub ntawd wb mus pom es hnav daim tiab lub lub txij nkaus no na, nyob zaum ntawm lub txaj na. Kuv twb pom qhov chaw nyob tias wb mus tham yog. Koj saib na, nws muaj mab naj. Cia kuv mus noog thwm soj. Tsis tuaj peb cov Hmoob ke, zoo no koj sim nrog nws tham seb. Thằng kia, mày dân ở đâu đấy? Sao mặc quần áo thì thô sơ? Sơ đâu nhỉ? Thô đâu nhỉ? Nhìn Việt là dân miền núi vừa mới xuống phố rồi. Nhìn tao này, thằng này này, cũng là người Mông như mày này, mặc quần áo này, hot boy này. Theo thời hiện đại công nghệ thông tin này. Công nhận ngu thật. Es neb yog Hmoob thiab los kwv tij? Tus, neb qhuas neb txawj hais lus Nyab Laj, kuv hais lus Nyab Laj npliag li npaum quav tshis tsho na, kuv twb tsis tau hais na. Txhob cem tias ruam no, hais tias tuaj yuav tsum hloov pauv raws lub teb lub chaw no xwb. Peb yog Hmoob ib yam es kuv xav neb tias yuav tsum sib pab sib hlub sib txhawb nqa, peb yuav thiaj vam meej tawg paj txi txiv mus nto ntsis na. Neb xav kom neb nco ntsoov tias peb tsis hais lus Hmoob leej twg nrog peb hais lus Hmoob. Peb tsis hnav tsis txho Hmoob leej twg nrog peb hnav. Kab li kev cai peb tsis khaws leej twg khaws. Xav kom neb nco tej puav pheej no tseg rau peb haiv neeg na. Yog lawm hnub peb tsis hais lus Hmoob leej twg nrog peb hais na. Luag Nyab Laj luag twb txhawj txhawj na, es peb tib Hmoob kiag peb tsis txhawj thiab. Peb tsis pov puag txhob tos luag lawm, haiv neeg yuav pov puag yog. Txhob tos ruam. Npaj noj txawm ntse tshaj koj los thiab. Txhob tos tau aub kib, ho tas muab kib rov qab. Yog kho siab. Tuaj kawm teb chaws no kho siab ntshe yuav nrog cov tij laug kawm Đại học Văn hóa tod haus cawv zog. Kho siab qhawv li no. Nrog lawv haus cawv seb lawv puas định hướng tau hais tias tương lai yuav mus li cas. Dạ, em đi chơi ạ, em đi chơi ạ. Em đi chơi ạ. À, em không có ạ. Không có tiền là gì? Em không có ạ. Không có tiền. Không có ạ. Không có ạ. Mày muốn đánh nhau không? Tôi đây. Họ muốn võ gì? Mày biết tôi họ muốn võ gì không? Tôi họ muốn võ. Giải thích cho mày biết. Muốn võ này tức là bày trò. Bày trò là như thế nào? Làm bỏ chạy. Ôi, nó chết. Nyiaj tag teg zaum no los kuv niam thiab kuv txiv. Neb cov me tub, tuaj nkag rov noj ib xyoo no, mus ua si rau nyob los muaj nyiaj tag nyiaj tag, ntshe kawg tuag xwb. Tus ntshe mus nyob liam, rau tom laib. Tab sis ua ntej thaum yuav tuag yuav ua cas ne? Yuav tuag mas yuav tsum tseg qhov puav pheej tseg rau lub niag teb khaws cia seb yuav ua cas ne thiaj zoo na. Rau qhov tuag kom muaj neeg nqis hos ib tug neeg nyob na, tsis yog tuag yooj yim. Yuav kom sawv daws nco ces tau hais ib zaj kwv txhiaj. Nej yawm ntuj teb tias, kuv leej niam thiab leej txiv cas luag muaj nyiaj thiab muaj txiag, luag niam mus kawm qib qib los rau qib siab tawm rooj plaws ces luag niam no nqaij ci los ntxuag nqaij txhiab, peb lub me neej txom txom nyem ces ntshe neb tuaj yuav tsis tau nrog luag mus kawm qib qib los rau qib siab chim chim. Neb tu siab ces ntshe neb tuaj yuav tuag los thawv dua thiab. Nej yawm kuv leej niam thiab leej txiv cas luag muaj ces luag niam ntxuav tes dawb mos nyoos nyoos los nyob hauv tsev. Neb peb lub me neej txom nyem tsis muaj li luag ces neb tuaj mus kawm ntau kawm ntawv niaj hnub no mob ntxuag tsev niam hmo mus ua luag zog tuaj nyob mus ua luag qhev chim siab tag npaum los li no tsis nyob lam xeeb tuag li nkaus los lub ntsis hmab es npliag li liag los lub ntsis tsuag. Kuv leej niam thiab leej txiv peb lub me neej txom txom nyem ces ntshe neb tuaj yuav tsis tau pom los rau neb nyab yuav tsis tau seb los rau neb tub puag ces ntshe neb tub chim chim siab yuav mus dai cas dab tuag. Npaj hlua sav, ua tsis koj na. Hlua dai tuag. Phooj ywg sib nkag siab, muaj dab tsi sib tham qhia paub me los. Dai tuag, tsis xav neeg nyob. Ib tsoom phooj tsoom ywg leej twg raug tus lej ib yam li tub Kaub Kev Yaj Laug tej zaum tus ntawd thiaj nkag siab tau txoj kev chim txoj kev mob ntawm txoj kev kawm. Kuv xav lawm tias koj nyob qhov no es koj xav hais tias kom koj muaj ib tug los pab koj, koj kom xav kom Yawm Saub lub ntuj pab koj. Yog hais tias tsis muaj leej twg los pab yus no ces yus tsuas siav dai tuag li ub li no. Peb xav li ntawd lawm ua neeg nyob, leej twg los yeej xav kom muaj nyiaj nplua nuj yog, leej twg yeej xav kom yuav tau zoo poj zoo sev thiab yuav tau txiv zoo nraug tau diaj yog. Qhov ntawd xwb thiab yog, yog tias peb xav tau peb ua tsis tau peb nyob tib pob no ces kuv xav kuv haj yam tsis xav tias kom peb zoo nkaus ib pawg pob txha nyob rau tom tshav puam es lwj tsu raws lub caij nyoog mus. Ho kuv kuj tsis xav kom peb zoo nkaus li tus las npua rog nyob rau hauv lub nkuaj, peb tos thaum twg los tua ces peb tuag thaum ntawd xwb. Qhov tseem ceeb ntawm no, hnub tuaj peb nrog hnub tuaj, peb paub mus nrog luag ua lag ua luam, peb paub mus khwv nyiaj khwv txiaj thiab mus kawm ntaub kawm ntawv xeem kawm txawj kawm ntse sib tw nyob rau nram nroog. Kuv xav kom tsaus ntuj ho peb ho paub los hauv peb lub vaj lub tsev, peb lub taub hau muaj hlwb yog, peb muaj tes muaj taw muaj lub cev ib yam li luag tej pem tej. Peb ua tsis tau, txawm hais tias yuav raug luag iab liam cuab khi, txawm raug laib muab ntaus txeeb nyiaj npaum li cas los kuv xav lawm hais tias peb muaj Lub siab peb muaj lub ntsej lub muag ib yam nkaus li luag teb luag chaw, peb yuav tsum ua tau xwb. Tseem ceeb yus lub siab no puas tuag nthi mus ua kom tau txoj hauj lwm kom tiav nkaus xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias txhua txhua leej txhua tus yuav ua tau qhov no. Thov ua tsaug ntau phooj ywg. Txhob tuag los. Txhob tuag. Kuv xav dab tsi los koj xav kom hais tias yus lub siab no kom ua tuag nthi, yeej kom hauj twb hais rau peb lawm hais tias không có việc gì khó chỉ sợ là không bền, đào lối vào lấp biển của chiến làm nên. Yog li ntawd ces tsis muaj dab tsi peb ua tsis tau li yog. Tsuas yog peb lub siab no tsis tuag nthi mus ua xwb. Kuv xav tias koj phooj ywg thiab txhua leej txhua tus pom lub ntsej muag nyob rau ntawm no, kuv xav tias lawv twb raug tus lej no ces kuv xav tias txhua leej txhua tus peb yuav tsum siv lub zog tuag siab nthi mus ua kom tau txoj hauj lwm. Kuv ntseeg siab koj tus kheej. Ua tsaug ntau mas. Sib ntsib dua npawg. Npawg ntawd nws hais tias yog txhais lus Hmoob ces hais tias txawm yuav khawb roob nchuav hiav txwv los yog muaj siab tiag ces yeej yuav tsum ua tau xwb no. Yog lawm. Quyết tâm thi có đủ đại học, thi đủ đại học. Laus thiab. Ntau, peb zaj yeeb yam los xaus li no, qhov zoo ces nej ho muaj tej qhuas, ho qhov phem ces nej ho qhia kom peb kom zoo tshaj no ntxiv na. Lub xyoo laus dhau mus xyoo tshiab los txog, txhawb foom rau nej txhua leej txhua tus, tsis hais cov loj nrog rau cov me, tus laus nrog rau tus hluas, lub xyoo tshiab los txog.